Give Ensure Gold Quick Strength Stroke. Surprise, bisa nagpa-surprise. Kaya ka-abri na. Biya daw. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Secret. Sorry kinay. Ay, okay. Naibig sa akong ilong, gabi na diri launa na sa buntag. Happy birthday ma, more blessings, good health, and more money to come of course. Happy birthday, I love you. I'll see you soon. O, happy birthday. Hatagan ako kong gift sa mo sunod. Anak Ay, mo, bye-bye. utang. Happy birthday, Madam Aluna. More years to go and success your the dream and more birthdays to come. Good, healthy, always happy, and I hope na padayon sa imong pagkabuutan ug makapinanggaon sa imong loved ones. Happy birthday. Thank you. Ay. Hi, Lon. Good afternoon. Happy birthday. Many more birthdays to Ay, come. salamat. And I love you. Thank you. Hello, madam. Happy birthday. Sa mga kabutan, lumayan kasing-kasing. Mura dyan ka si Mama Mary. Manang ginabless you ka always, madam. Sa mga pagkakinabangon, sa natano. Punta ako sa mga mga heart desires. Ganang kila ni Mama Mary o ni Papa Jesus. Happy birthday sa mga madam. Kung nakan pa mga ituigan mo ako, may panglawas ko ka na. Happy birthday. Happy New Year po. Bye-bye. Hi ma, happy birthday Uy. ma. Salamat sa birthday na alagaan ko ni mo. Thank you for all the business mo. Salamat na. Kita. Si Ira, uy. I love you and happy birthday. Ay. Mama daw. Ay, swerte si Ira. Swerte. Nalalay ko yun. Ano ba yun? Bantay sa isda. Ano ba yun? Happy birthday! Ayun, na-skip na lang. One, wish na ako sa mga kay more blessings to come and punta maswertehan na kasi mong swertres. Tapos salamat kayo sa tingnan sa mga Thank you! And happy birthday! I wish ako ka good health para sa imong Permi. O more blessings to come. Ingat ka, Permi. Yan man, maningong nila ko. Love, Marisol Guapa. Bye! Hi, Lon. Happy birthday. Wish na ko sa imong birthday na hope. Gaan ka kanunay sa itong mahal na mga panawas. And enjoy lang sa imong everyday life. And ayaw mag-stress. And unta makadaog na ka. Enjoy sa imong birthday. Thank you sa pagiging maayos sa ako. Words sa pala sa mga kaya to sa iyang anak. Thank you kayo. And I love you. Happy birthday. Happy birthday, sister. Wow! Sir! Lagi healthy. Sumanap, light siya. Yun mo yun. Oy, sabi mo na ako ni Dark, hindi. Bukos sa lasto. Ay, di lagi na store, sir. Tris ko. Good health.
Clemente. Swertres! Hi everyone, good morning. Happy New Year and happy birthday. Love your health, love yourself, and avoid negativity. Enjoy life. Contento lang. May successful ang bukas ng mga anak. All the best. God bless. Happy birthday again. Ngayon na mag-message ni mo para sa mga sa Ano yung sila po? Sila Juju. Ay, thank you. Ako wala yung kang Juju wala. Lang si Ryan. Sa tanang-tanang nag-greet sa kuha. Surprise ko. Yan damuin ako sa concert rest karong alasin ko. Marisa Love, surprise package and love delivery. Ikaw na lang yung sisi ako.